Tiwenziwin. Akk uṣṣuxan tagallimt tetturt lya s afar. Ass-nna fell-ak ḥekment irak yas i wasif. Atan ur tcit ɣ uḍar ikrus n tufus. Ass-nna fell-ak ḥekment irak yas i wasif. Atan ur tcit ɣ uḍar ikrus n tufus. Amma leɛyub ay irgazen, tgam-ten akk tḍerɛam. Lɛib ur a t-nekker s Ṛebbi ṣṣfa wa xulli-nneɣ. Awal ay nniɣ aylli ẓrant wallen-inu ka ttiniɣ. Ikka-tt-in yan uzemzam fell-as nsawleɣ. Ɣar ad d-tnker temɣart teksirmt i warraw. Tagem-d aman tawi ẓid tefk-nn i ikerwan. Awal ay nniɣ ila d ur sul illi ɣikan. Jlan-asent laflam lqbelt kullu tlfent. Azemzam a Ssi Ɛumar ikka ur sul llin. Alliɣ ay tsummur urgaz ɣ iggi g uḍar ɣ iḍuran. Gabel ḍama d lqemr ar d-iffaw lḥal. Felni temɣart tarfuf n tzallit tassasin. Gn-as aḥlas tasi taẓayt ur a ttini yaḥ. Amma ɣilad, irɣud Ṛebbi i temɣart, tumẓ lḥuquq-ns. Amma ɣilad, irɣud Ṛebbi i temɣart, tumẓ lḥuquq-ns. عندهم الحق، عندهم الحق. Amma ɣilad irɣud Ṛebbi i temɣart tumẓ lḥuquq-ns. Ad tiɣrid lhemm lli gis, as tsker lmakan-ns. Ɛafak ma tahat alli s iggi lḥras titufit. Atan ilkem 60 ɛam ḥrawsint lkunnac. Allahu aɛlam is ra tgent talmudirt ɣ ammas n lixert. Iɣ tnnit lhemm n ftadin iṣḥa wawal-nnem. Taḍsa d uxlu ilan iḍarren a sin akuray. Ṛebbi s leɛfu imma irgazen msagen kkan afus. Wanna ur yumẓ lxaṭer i madam s iɣ icca akuray. Allahu akbar a Ssi Ɛumar ma yad ttinim. Awzn middn ad nɣin ljahl s tifawin. Tgmaɣ lɛib i temɣart lliɣ usin taɣanim. Iɣ ttuja ma irgazen iɣ tɣram tɣim lmanaṣib. Amma lqist ukuray, tamɣart tcca gis lḥaqq-ns tessufuyat. Ar ma s tɣil ad tẓer lḥerr-ns tnḍim timmariwin. Aha lmudawana, tkayni tmam, ur sul tinin, ur sul tinin. Aywa sik tamzɣ lɛiyub ad tṣfut lxaṭer-nnunt. Anuray baynaɣ gimi tṣayb iḥawen. Hanni sagat twargaz imma wala nnur llan. Ma ttaɣwad ra iṣbern i temɣart ay s akuray. Amendun ka wanna ddar tasa n ufullus. Aɣid aɣ tella tadi ḥman nekna tiwalan. Nsɣa, nkerz, nsrus, kunni nziqat taɣayt i ɣati tsidifit. Mi d cahdat i Ɛumar is as tsemɣit s wawal-nnes. Awal-nnes tiran ur iḥtajja, ay sikkil s uɛṭar mani ɣa ttilin. Awal-nnes tiran ur iḥtajja, ay sikkil s uɛṭar mani ɣa ttilin. Akka dan yana mi tmeccat lɣar neẓra-t s wallen-nneɣ. Gat algamu yimilk hati dar ṭṭaq ur ssinen ad ttinin. Ma ɣ jjuyat-nni teẓram aẓ-neqḍi tekkan timmariwin? Ama ɣ jjuyat-nni teẓram aẓ-neqḍi tekkan timmariwin? A kunni la iskren iɣraḍ-ns wala tifiras-ns. Tackit temɣart, tsus kullu ma ddark s wawal iḥennan. Tackit temɣart, tsus kullu ma ddark s wawal iḥennan. Ḥurma sadatna ṭṭelba ha lɛara ṣṣaliḥin, ad d-ttɛum ur nga smun ikra n ifis, ad ax-isḥaca tudert isḥru yax ussan, manza timɣarin n zik d leḥya kecmen akal, imma tin ɣ ilaq nɛawen ad nsiwin, ur illi bla ṭṭalu d leksut n unnarru, d lektert n ccikit, ttuɛbuc is ra tkecm i wakal. Awsax a bab igenwan awal i aɣ-ixelqen, a naws i temɣart lli kkan timmariwin. Nga-yam tamnɛart a tamɣart lhemm waxxa s tṣṣrmin. Am ma mu tnna taddrm lbrrat n ma mu t-nrix. Anaw nna srɣun jahannam anita yan. Ad ntnti d iblis ay bḍan lmirat f sin. Irbban ur as sfldn, zmar awn tt-iniɣ. Lɛaql irṣan illa, darnɣ nsn a nfrn awal. Tamɣart iḥubba-tt Ṛebbi, nsn is illa wawal ad. Tamɣart ay ɣ-yurun nttat ad d-ncerk lḥayat. Awal ayenni lxir illa is nt-iggin ufus ar ittasus. Yili ula ɣ lḥadit ma fell-asnt innan. Ntnti d willi dar labas as ra imnaṣṣa urwas. Ar as lalt dik lliɣ ur tgim ɣ wanaw lli ittun. Lxir n tmɣart lli kn-yusin ɣ udis, cfllawnt timariwin. Ar tmɣurt ar tskar miɣrad ar ttamum nttat. Amma lḥadit ajjitn iṭṭlba willi as issn. Ur njrm ɣ wawal n Ṛebbi wala rqas-ns. Ma ra tnnit a gma i lḥadit lli yak innan, anjnt d uḍar n myasn yan a ɣ ad tilint. Rẓmat ameẓẓuɣ-nnun, sfldn, zmar awn tt-iniɣ. Lḥadit nna taddrt ur tt-inna nniɣ. Wallahi ɣ ur iẓẓul lxelq yaẓum ar iskar lxir. Iẓur-d lmaqam n Ṛebbi issifsas imik. Ay issan is ra ig ɣ willi ssudan s ammas urwas. Wanna iran lxir ɣ iwrzan ira t-innuṣṣu. A sidi iɣmzan tkkism ka gis ixf-nk isnnan. A kn-in ar ad iluḥn ameẓẓuɣ-nk, sfldn i wawal n ṣṣaḥt. Ifat yad lli sawlx ur tḥtajjam a ntals i wawal. Aǧǧ akal i bab-ns, willi issn a iluḥ amud, ar ttasin tawllut. Ur nri a njrm ɣ wawal n Ṛebbi wala rqas-ns, amma lḥadit nna k-nniɣ seqsa gis azzan meẓẓiyn ira awn t-mlin. Waxxa da kullu taẓunt tkmmlt kullu ccuruḍ, ssxṭn inna-sn yan, ssxṭn Ṛebbi nita yan. Ils-inu yuda-k a wa ma trit lɛib. Anf-at igar awal, anf-at iṭṭiḍ. Ḥurmat iɛyalin darnɣ iɣ ur tanafuḍ. Samḥ-amn ihan, ur rix a nrbu ddunub. Ula timɣarin iɣ tramt awn nt-nggal ɣ lkutub. Ar kunt nga ɣ wul-nnaɣ ur dis nga amḥsad. Is akan s wennas ar nsawal iɣ ufiɣ azmz. Lɛib iga amagut ur iṭṭaf atig ma mu t-nrix. Ad aɣ-ig Ṛebbi ɣ willi mu ur tarim ɣ iɣ wul wala tasa-nsn. Awal u fell-as lla is ira awn t-iniɣ. A tamɣart wala argaz Ṛebbi a tn-ixlqn. Ixlq afulki wala agar ula nttan. Ixlq ddunit d lixrt d lmut ula nttat. Ay afulki n leɛmal yan ay s-itggan atig. Nusi-k a ssiɛr n tmazirt ur ra ksar nsrs. Ar kiɣ inna Ṛebbi yuda nɣ iwi ṛṛuḥ-nneɣ. Ar kiɣ inna Ṛebbi yuda nɣ iwi ṛṛuḥ-nneɣ. Tanmmirt-nnun, tanmmirt-nnun a timɣarin. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو معنا في la chaîne YouTube وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا j'aime.